Azul. Surfet-iyi. Azul, azul. Akka tettwalim, akka d-twalam, nexdem-d un essai technique. Apparemment, il est concluant. Normalement, yetteffeɣ-d ṣṣut, yetteffeɣ-d l'image, akka ad nvérifier yid-wen, wid i ɣ-d-yerran s le Top Chat, normalement, kullec iteddu akken iwata. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d ṣṣut-iw nekk ɣur-wen, ma ça va neɣ xaṭi. Donc, ad yi-d-ternum kan l'information akini. Ẓriɣ Naṣer yenna-d, ma ɣ-d-tfetḥeḍ le Viber, ad t-id-nefteḥ, y a pas de problème, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, a Naṣer, xas yeɛni, c'est un essai technique i bɣiɣ ad t-xedmeɣ, ur ggiɣ ara iman-iw pour le direct, mais ulac fell-as, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, neɣ kečč, neɣ abɛaḍ nniḍen, y a pas de problème pour wid i d-yettabaɛen. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, ad neqqim kra tegnit akkagi yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ini-ya ulac aɣilif akken qqaren. Donc, voilà, voilà, j'ai reçu un message dinna. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-yessiwlen, mulac, neḥbes-it srid akini, le direct akini, il va s'arrêter. Nexdem, nvérifier yiwet lḥaǧa kan seg ṣṣut yettɛedday, neqqim azal, acḥal, neqqim ssaɛa u 18 dqayeq, normalement, le direct yettɛedday normal, ḥaca pour la vidéo, il y a un petit problème. Donc, apparemment, tout est bon. Mouloud Oubetrouni yenna-d ça va, c'est bon. Yetteffeɣ-d ṣṣut-iw mliḥ, normal. Eh ben, tant mieux. Voilà, donc, tadwilt-nneɣ, ncallah, deg yiḍ akini ad tqeɛɛed, ma tebɣam ad d-tikim. Il y a pas grand-chose, yeɛni, ara d-nuqem, mais par principe, ad qqimeɣ yid-wen tasaɛet akkagi, ad nqeṣṣret yid-wen. Ma d tura, ma yella wara d-yessiwlen, c'est le moment, mulac, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. Anfet-iyi kan dqiqa ad tt-ssaliɣ dakini. Nettkemmil, ad nfak s lmuziga-yakini, bien sûr, voilà. Ur ttṛebbareɣ ara iman-iw. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.